Što ne volim Vučića, ljudi me pitaju. Što sam protiv njega ja, hteli bi da znaju. Što ne volim Vučića, kad on vredno radi, fabrike otvara bre i puteve gradi. Što ne volim Vučića, ljudi meni vele, kad on pravi mostove i pravi tunele. Što ne volim Vučića, on bolnice gradi i zbog njega Srbija sva živi u nadi. U novine piše to, mediji prenose, kažu treba svi sa njim da se baš ponose. Novine da čitam i televizor gledam i da više Vučića ja bre ne ujedam. Da ja protiv Vučića više bre ne lajem i da ga ne pljujem ja kad ga ne poznajem. Šta meni kod Vučića to toliko smeta, poštuje zbog njega nas pa bar pola sveta. Da šta god poželimo nama Vučić stvori i da bi od njega svi drugi bili gori. Što ne volim Vučića, on je naša dika, da od njega nema nam boljeg predsjednika. Što ne volim Vučića, to je priča duga, zbog njega je Srbija danas teška tuga. Zbog njega se Srbija i muči i pati, dok se on sa šljamom bre svim svojim bogati. Što ne volim Vučića, jer Srbiju cedi, što zbog njega pobeže sve ono što vredi. Što zbog njega odlazi sve što ima dara, dok sa svojom bandom on po Srbiji hara. Što ne volim Vučića, što sve rasprodaje, što ognjište naše u bescenje on daje. Što beščašće teško on u modu uvodi, što na nivo roblja sav narod on moj svodi. Što nameće deci on loše kao vrednost, što u njima ubija iskrenost i čednost. Što su bludi razvrat sad sve nove vrline i što se po školama zbog toga bre gine. Što mu obraz manji je neg makovo zrno, što je celu Srbiju zavio u crno. Što su oni njegovi masovne ubice, što zbog njih nam padaju čak i nadstrešnice. S dušmanima našim se odavno on slizo, afera je nisku već golemu nanizo. Lešinar je Vučić taj po najgore vrste, koji ima svuda baš umešane prste. Gde god da oseti se da smrdi i bazdi, samo se obratiti bre glavnome gazdi. Zna se već odavno de sav taj smrad izvire i kako se smradovi po Srbiji šire. Ko je epicentar tu, nulti pacijenat, i ko to razmnožava, svinja kontigenat. Od koga se zaraza ljuta ova širi, otkud te krvopije, otkud ti vampiri. Što ne volim Vučića, jer je on dvoličan, jer je umislio on da je nedotičan. Posle njega potop i smak ovoga sveta, a dok njega nam ima, bit će beričeta. Što ne volim Vučića, jer je prepotentan i što priča nam da je samo on pametan. Da mu naći nećemo nikad mi zamenu, dok ga džela Srba bre tapše po ramenu. Što ne volim Vučića, jer je arogantan i manipulator, al znaš onaj galantan. Sujetan, nabeđeni, nečastan, nametljiv, bestidan i pohlepan, alav i prevrtljiv. Radikalni učenik svog tate Šešelja, što je 100 za jednoga teo bre da strelja. Što je lopov lažov on protuva i hulja, kojoj samo za vlast je zinula bre bulja. Što ne volim Vučića, jer je teška pizda, jer će da nas proda on, jer će da nas izda, da baci na bunjište svetske istorije. Nije mu do Srba, a niti do Srbije, nije njemu do časti svog srpskoga roda, nije mu do zemlje, a niti do naroda, nije mu ni do krvi
svih srpskih junaka, nije mu do predaka, ni do potomaka. Što ne volim Vučića, razloga je mnogo, da ih sve nabrojim ja, veruj ne bi mogo. Al najveći razlog zbog čega ga ne volim, ja ne volim Vučića, jer Srbiju volim.